power on ni strike ni successful khlainani bagai chung DSF town committee rok bo agar talawo chung khlailai mani aro angsak central ni manjaka chung apani 7:30 rong ni simi chung changlai mani singarok kaham ken chung picketing khlailai tanglai mani ya ba sini Tirpura police rok state government ni police rok jengna chini khorang no muthakna ni bagai chaitoka chini khorang no muthakna ni bagai borok just like haipano chini khorang no kasoi manlia jeng mansak jeng tirik laika abo borok jengno yogya ngai borok jengno by force by jengno tabo detention camp no jengno tubi khayo jengoro Tirizona hairo tabo kaisa gari o tongo taibo chini unclog ni gari obo chini warrior shop chini PSF ni adang rok tongo jengmo ini salsa mo ke no chunga ga tala khai thangnai tabo jengno romoi tubu phano taibo jeng lukurok phainai hini jeng asa khayo noita o taibo jeng khlai phinai 10 ta bo khlai phina makena lagatar jeng khlai thangnai jeng angor ni video live ni bisingke sanam musunga je jeng Tirpura hawa tangnai rok kok borok na hamjak nai rok iman script by sinai ni bagai jeng hamjak nai rok jeng jotono ongkhor thai jeng jotono korai okra student buma bufa jeng joto ongkharai jeng tinini e banna jeng strike no success khaiye jeng state government no mo message marnai jeng joto Tirpura sarok kok borok na roman script by sinai ni bagai jeng nayo hunoi amano chukste sang message maronai bin bagai jotono atso pangyawi par baksa khorang kisa lainani ani normal khaba kabogni